Bonzour e byenveni pour swiv sa konferans lapres Labank Santral, kot pou annan en mizazour lo sitiasyon lo marse deviz etranzer e bann devlopman ki pe arive dan lekonomi. E parey labitid, prezan avek nou i Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, e mon pas li laparol. Mersi e bonzour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou manm piblik ki pe ekout nou bomaten. Nou le donn zot en mizazour lo marse deviz, an vi ki an se moman sa i en topik ki pe preokip bokou dimoun. Dernyen fwa ki nou ti la, le 13 Avril, nou ti koz lo en aksyon ki Labank Santral ti bezwen fer an Avril, le 12 Avril, an vi ki nou ti pe resevwar en bon pe konsern lo bann diferan realite ki ti pe arive kot bann dimoun ek biznes ti pe war zot pa pe kapab fer zot bann tranzaksyon. E parey nou ti anonse, Labank Santral ti aste deviz le 12 Avril pour lavaler 17 roupi 40, e i ti napa aste 12.1 milyon dolar. E sa larzan dan son totalite ti antre dan rezerv pei. Apre sa aksyon ki Labank Santral in fer, nou'n kontinyen swiv ki pe arive e nou war ki apre le 12, ti annan en deblokaz ki ti arive dan marse, ki le 14 Avril, nou ti war ki marse ti napa aste 4.75 milyon dolar. Sa i marse, pa Labank Santral, se bann labank ek bann biro desanz ki nou apel zot bann authorized dealers. Be apre sa, parey zot in remarke ki nou lanmonnen in kontinyen vin pli bon marse dan bann zour ki'n pase, e sa in kontinyen preokip tou dimoun. Menm si sa sanzman dan to lesanz i anmenn en serten nivo lavantaz dan lekonomi, parey nou konnen, to lesanz ki pli bon marse i donn lavantaz lenportasyon. Se ki lenportasyon ki pou antre lo sa nouvo pri dolar oubyen ero, ler i pou antre dan pei an roupi, i devret pli bon marse. Si prezan nou get en kontrandi ziska le 23 Avril, ki Vandredi ki'n fek pase, nou war ki reset, vedir lakantite deviz ki pe ganny vann dan sistenm, i ankor pli o ki lakantite demann. E pour sa mwan Avril la ziska Vandredi, an total, ler nou fer ladiferans ant reset e lakantite deviz ki'n ganny aste, nou annan nou en pozisyon net 7.43 milyon dolar. Si nou konpar sa avek menm letan an Avril lannen pase, nou ti dan en lot pozisyon, kot an Avril lannen pase, pour menm letan, nou ti dan en pozisyon negativ. Negativ par 4 milyon dolar. E zot mazinen osi sa letan, Labank Santral ti konmans servi rezerv pour siport a en serten degre lenportasyon ki pei ti bezwen. So, sa lannen nou war nou dan en pozisyon ki ranverse, kot an mwayenn, i annan plis deviz ki pe ganny esanze pour ganny roupi ki roupi pe vin aste dolar. E ler nou regard sa traze, e sirtou si nou regard sa chart ki anba, nou war ziska Vandredi, konpare ek menm letan lannen pase, lakantite reset in ogmante par 129.3%. Konpare ek nivo demann ki'n mont par 50.5%. So, nou kapab konpran sa realite ki egziste dan marse deviz ozordi. Pour dir reset i otan pli o ki lakantite ki pe ganny demande. E sa, si nou konpar li avek ler nou ti vin koze la dernyen fwa, preske 2 semenn pase, kot reset ti'n mont par 42.7% e demann ti'n mont par 5.7%. So nou war sa dekalaz ase enportan. E ki tousala in anmennen pour sa pri ki nou tou nou regarde toulezour? Se sa pri dolar, sa pri ero. E sa chart la nou met pri dolar, pri ki sistenm i aste, i sa laliny gri, e sa laliny ble i sa pri ki sistenm i vann deviz. E si nou remarke pour dir nou annan en trazektwar ki montre en rediksyon dan to lesanz. E nou war osi, sa ki nou obzerve, se ki sa bouze dan to lesanz in vit. E si nou konpar li ek menm letan lannen pase, akoz sa ki pe arive la i preske menm letan lannen pase. Kot ler nou ti annan rediksyon dan tourizm preske total, kot ti napa deviz ki ti pe ganny zenere par sa sekter, nou ti annan en sok lo reset. E la ki ti fer ki to lesanz ti vin pli ser. So nou ti annan en sok ki ti mont vitman pour aziste, pour montre ki nou annan en detres ekonomik an term reveni an deviz etranze. La nou dan en pozisyon ki pozitiv, ki annan en pti pe plis loptimizm, me osi avek bann diferan dinamik dan lekonomi, kot sirtou akoz lekonomi ti'n abitye avek en to lesanz eleve, bann ki vin esanz sa lanmonnen an deviz, ler i konmans war pour dir, be deviz pe vin pli bon marse, mon bouz ozordi pour mon al vann, pour mon maksimiz roupi ki mon kapab gannyen dan mon lanmen. So, preske nou tou nou pe mazin parey. E i annan en serten letan dan lemwan kot bann biznes i bezwen plis roupi ki lezot letan, e dan sa bann letan nou war plis sa kantite deviz ki pe antre, ki pe ganny esanze. E sa in fer ki to lesanz in desann, e osi avek bann pozisyon ki ti pe ganny tenir, akoz toulezour ler ou pe vin dan marse, ou santi pour dir pri i pe al tonbe. Mwan osi mon demande akoz i annan bann negosyasyon ki arive ant bann dimoun ki vin aste oubyen i vin vann avek en labank oubyen biro desanz. I annan negosyasyon. So, baze lo sa negosyasyon ki fer ki a en serten pwen, sistenm i pe ganny en pe tro bokou, e bann pozisyon in plito reste fikse, ki nou'n war pour dir presyon lo pri in ogmante pour li desann vitman. Akoz marse i bezwen aziste avek sa realite ki ou war li ladan. Me si nou tou nou kit nou pozisyon, presyon i vini lo pri. I vin preske parey lannen pase, kot ti napa reset ki ti pe antre, me demann ti la, sa presyon ti la, ti tenir, ziska ler sistenm i bezwen aziste son lekor. Nou ki nou dir nou, Labank Santral, se ki tou azan ekonomik i bezwen pran kont bann keksoz ki pe arive dan lekonomi. Akoz si nou pa fer sir pour dir nou pe konpran ki pe arive, nou kontinyen azir dan menm fason, lekonomi i tant pour tenir lo en pozisyon ki pa reflekte sa realite ki vreman ladan. E i fer li bouz dan en fason ki vyolan, e i pa pou bon, i pa bon pour tou dimoun. Akoz sak endikater ekonomik i dan benefis nou tou dan sak keksoz ki nou pe fer. So, sa ki annan deviz, i pe war li dezavantaze, akoz i pe ganny mwens roupi anmezir lanmonnen i vin pli bon marse, me parey mon dir, lo lot kote, i donn en soulazman pei lo kote lenportasyon. Me anvi ki nou tou nou bezwen pran kont ki i annan sa realite ekonomik ki devan nou, ki en pti pe pli pozitiv ki lannen pase, i pa 100%, sa nou bezwen fer li kler pour dir nou pa ankor, lekonomi pa ankor ariv lo en nivo devlopman ekonomik e krwasans ki solid, nou pa ankor arive la, nou pe konmans sa larout en pti pe pli pozitiv, me nou tou nou bezwen pran kont sa realite e fer sir pour dir okenn sanzman ki arive i gradyel, ki tou dimoun i kapab aziste. Akoz ler sa sitiasyon i vin vyolan, i kapab afekte en serten eleman dan lekonomi negativman. I vin parey ler en avyon i take off, e si i pas dan en move tan, nou avyon i pa trankil. I bouze ziska ler i ariv dan en letap kot move tan in sorti. So, nou kapab mazinen pour dir dan sa moman ki nou ladan la, marse deviz i parey dan en tirbilans, be nou pa devret war nou dan sa sitiasyon. Nou devret war nou pe pas dan en lazistreman gradyel e ki tou dimoun i aziste avek sa sitiasyon. Akoz i pou benefisye tou dimoun si sa marse i fonksyonn parey i devret. E ler nou regard pri li menm, an mwayenn, yer, 1 dolar ti 14 roupi 70. E 1 ero ti 17 roupi 71. E sa konpare ek semenn pase, lo dolar i en amelyorasyon 7.4%, oubyen 1 roupi 20 sou. E lo ero, in vin pli bon marse par 7.1%, oubyen 1 roupi 40 sou. So, nou kapab mazinen ki sa i vedir pour pei an term kou lenportasyon dan bann semenn ki pe vini. Ler nou get lakantite larzan li menm ki'n ganny vann oubyen ki'n ganny aste dan sa dernyen semenn, nou pe koz semenn pase, lakantite ki ti ganny vann i 14.9 milyon dolar e 10.9 ti ganny aste. E ler nou regard rezerv pei, e sa i lenformasyon yer, total i 562 milyon dolar, e sa ki nou kapab servi ladan i 417 milyon dolar. E ler nou kontinyen swiv bann realite enternasyonal, akoz nou konnen pour dir sekter touris pe refer son lekor pti a pti, ki nou war se ki i annan diverzans dan krwasans ekonomik dan bann diferan pei e rezyon kot nou resevwar touris. So, i en pwen enportan ki nou kontinyen swiv, akoz sa ki pou ed nou konnen ki mannyer nou lekonomi i kontinyelman agrandi. E nou osi swiv pour dir bann sitwayen dan bann pei pa pe neseserman ganny ankouraze pour al pli lwen ki zot prop pei. Zot kapab fer vakans, me dan zot landrwa menm. Menm si demann pour vwayaz pli lwen i kapab o. Me selman bann gouvernman pe ankouraz zot sitwayen pour eksplor zot prop pei. E nou kontinyen swiv pour dir sa pandemi li, i pa ankor neseserman ganny met anba kontrol totalman. Pe annan bann nouvo varyan. E la nou'n war nou menm nou, depi le 25 Mars, pei in ouver avek nenport viziter, me selman mon krwar semenn pase, Minister Lasante in issue en restriksyon lo serten nasyonalite pour antre dan pei. So, nou bezwen pran kont pour dir sa pandemi ankor dinamik e i ankor pe anmenn lensertitid ki afekte ki mannyer ou lekonomi pou progrese. E sa, i pa zis Sesel, i dan tou pei lemonn ki ankor konsernen lo ki mannyer zot fer sir pour dir zot lekonomi i redemare. E pour nou, sa ki nou kontinyen swiv ankor, ki enportan pour pri dan pei, e fer sir pour dir bann komodite de baz i la pour nou popilasyon, se pri karbiran e sirtou manze. Nou kontinyelman swiv ki pe arive avek sa, akoz nou konnen nou bezwen resours deviz pour fer sa bann lenportasyon. Me selman depi lannen in komanse, Labank Santral nou pa pe siport marse deviz, marse deviz pe kapab debout lo son lipye, malgre sa bann defi ki nou'n fer fas avek resaman. So, ler nou get tou sa bann keksoz ki pe arive dan lemonn, e nou pran kont sa ki bann zefor oubyen bann polisi ki pe ganny met an plas, so nou kontinyen swiv progranm vaksinasyon e ki son konsekans pour nou an term devlopman, pa zis sekter touris, me bann lezot aktivite ekonomik. Nou pe swiv sa ki pe arive avek sekter touris. Parey nou konnen, wi, lakantite touris i plis ki nou ti pe obzerve lafen lannen pase. E sa i en keksoz ki bon pour nou, akoz i pe anmenn en relevman pour bann biznes e loportinite posib pour travay, me selman nou pran kont bann sanzman resan ki Minister Lasante i kontinyen met devan nou an vi sa pandemi. So, sanmenm sa ki mon dir, nou pa bezwen, fodre pa ki nou met dan nou latet pour dir, wi, sekter touris pe konmans repran, me selman nou pa ankor ariv sa nivo kot nou dir tou keksoz i oke, lekonomi pe fer byen. So, sa nivo lensertitid i ankor la, ki nou bezwen kontinyelman met nou pare pour okenn evantyalite. Nou kontinyelman swiv avek sa bann sanzman ki pe arive la, ki pe arive dan marse lanplwa. Ankor resaman nou pe tann bann dimoun ki pe potansyelman perdi zot lanplwa. Sa i bann keksoz ki nou ti koz lo la depi lannen pase, akoz lekonomi nepli parey avan, lekonomi bezwen aziste dan serten fason, me sa bann lazisteman annan deler i anmenn bann eleman negativ pour endividi oubyen biznes. So, sa i tre enportan pour nou kontinyelman swiv, akoz kantite letan sa bann dimoun ki perdi son lanplwa ozordi, i ganny abzorbe dan en lot lanplwa, oubyen si i pa ganny abzorbe, akoz i pa pe ganny abzorbe, e ki alternativ i annan pour li. E parey mon'n konmans koz lo la depi pli boner, sa marse deviz etranze i bezwen fonksyonnen, e nou, nou bezwen fer sir ki nou kontinyelman swiv bann devlopman, e si i annan serten aksyon ki Labank Santral i bezwen fer, nou pran desizyon pour fer li. E la kot mon pral koz en pti pe plis lo la. So, parey mon'n dir, nou ti fer nou premye aksyon dan marse le 12 Avril. Me malgre sa, sa latitid spekilasyon in reste ankor en pe. kot sa lekspektasyon ki to lesanz pe vin pli bon marse, i dan serten degre en dezavantaz pour serten kous dan lekonomi. E de lot kote, bann ki aste deviz, i pe santi pour dir i bezwen en to lesanz ki ankor pli bon marse. E sa de kote marse pa pe agree kanmarad. E bann ki annan, i le sey maksimiz lakantite roupi ki pou gannyen, e sa i ti fer pour dir en dezyenm fwa, nou ti war bann lenstitisyon finansyel pa arete aste forex. E sa i anpes tou dimoun ki antre dan sa marse fer son tranzaksyon. E nou'n war pour dir to lesanz i pa ti pe neseserman aziste pour fer sir pour dir marse i kapab klersi toulede kote. E avek sa, e avek konsern piblik ki ti pe reogmante atraver bann konplent ki nou ti pe resevwar lo nou bann laliny telefonn, labank ti deside al aste ankor en pe, pour al tire, pour al sey deblok sa sitiasyon. So, nou ti fer sa Zedi ki'n fek pase, e nou ti aste nou 13.8 milyon dolar, la en valer 14.70 sou. Ki nou'n war apre sa aksyon ki Labank Santral in fer, son Vandredi, sistenm ti aste 6.4 milyon dolar. Ankor, i pa Labank Santral, sa i bann reset ki'n ganny vann dan marse, e yer i ti lavaler 6.6 milyon ki'n ganny vann. So, nou panse e nou lekspektasyon se ki sa dezyenm aksyon Labank Santral i ava ede anmenn sa stabilite e sa abilite pour marse fer son travay ki i devret. E ankor, mesaz Labank Santral se ki nou bezwen en marse ki fonksyonnen e nou bezwen anmenn en serten nivo sertitid pour tou dimoun ki bezwen antre dan sa marse pour li fer son tranzaksyon. Akoz nou toutafe konpran pour dir ler pri i bouz tre vyolaman, i pe anmenn lensertitid. Akoz sak kote pe pans diferaman. En kote pe dir be i pe al tro bokou, e lot kote i dir fodre al ankor. Be nou Labank Santral ler nou vini pour sey fer sir pour dir sa marse i clear e anmenn sa sertitid pour dir nou lekonomi la i stab. So nou devret pe agree lo en pri ki balans tou keksoz, ki dan faver leksportasyon, akoz mazinen Sesel nou pa eksport zis nou servis ki touris, nou osi eksport prodwi. E de lot kote, i en pri ki donn nou en rannman lo pri komodite ki pe antre dan pei. E pour nou Labank Santral, se nou lobzektif prensipal se stabilite dan pri. So nou pe balans tousala nou. Ki nou pei konpetitiv lo nivo leksportasyon e ki i annan en rannman lo pri komodite ki pe antre dan pei. So nou bezwen en pozisyon balanse e nou ekspekte pour dir sa aksyon ki Labank Santral in fer e sa mesaz ki nou pe pase ozordi i anmenn en serten nivo sertitid pour dir la nou ganny sa stabilite e ki nou kapab kontinyelman, gradyelman, avek en sekter touris ki pe repran pti a pti, e lekonomi i kontinyelman grandi, tout an prenan kont bann realite eksteryer ki kapab afekte nou dan en bon fason, me dan en kote negatif osi. So, nou bezwen reste toultan vizilan. So, i anmenn mwan lo mon bann mesaz final ki nou lekonomi, menm si i pe agrandi pti a pti, i ankor frazil. Sa nou bezwen pran kont pour dir i ankor frazil, akoz nou pe war pour dir i annan biznes ki pe pret larzan atraver bann scheme ki Labank Santral in mete dan sa dernyen mwan. Bann pti biznes, bann labank ki'n vin kot nou pour pran larzan dan sa de scheme, bann pti biznes in ogmant par 15.87% demann pour loan, e bann gro biznes in ogmant par 40.88%. Savedir montre pour dir nou sekter prive i ankor annan en eleman frazilite ladan, ki nou bezwen kontinyelman fer sir ki mannyer bann policies i akonpanny zot dan sa demars. E si nou pe get sa ki pe arive dan marse deviz, annou pran kont pour dir nou aksyon endividyel e kolektiv finalman i determin larealite ki nou fer fas avek globalman. So, i enportan ki nou ganny en marse ki fonksyonnen e ki nou ganny stabilite pour fer sir, akoz stabilite i anmenn sertitid li, ki dimoun i kapab travay avek sa keksoz ki i war devan li, ki i napa en traka pour dir, be demen ki pou arive ankor. So, nou le ki sa sertitid i konmans antre, ki keksoz i bouz pli devan. E nou bezwen kontinyelman, lekonomi dan son totalite bezwen kontinyelman swiv bann oryantasyon polisi ki gouvernman i met ater, e la sirtou atraver bidze, ki mannyer gouvernman i bouz devan e ki mannyer i finans son bidze. Nou'n koze sa bann de trwa semenn pour dir bidze gouvernman i dan defisit, vedir bezwen prete, prete ki nivo lentere i pe prete, e nou bezwen lekonomi ki pe perform dan fitir pour li kapab repey sa det. E la nou pa pe koz zis gouvernman, nou bezwen mazin sekter prive osi. Dan sa traze pandemi, bann biznes in ganny tape for, zot in perdi resours finansyel, so zot bezwen al rebatir sa resours finansyel, e zot osi zot in pret larzan. So, lekonomi bezwen pti a pti agrandi pour zot ganny sa resours ki finalman zot kapab repey bann det ki zot in bezwen pran dan sa moman difisil. Nou bezwen pran kont sa marse lanplwa, sa bann dinamik ki pe arive dan marse lanplwa. Nou'n koz bokou avan pour dir avek sa pandemi, kot dimoun either in perdi son travay oubyen in perdi en porsyon son saler, nou bann dimoun i bezwen vin pli rezilyan finansyerman. So, nou bezwen fer sir pour dir sa leksperyans COVID-19 i ed nou sanz fason get keksoz, me osi nou pran kont pour dir dan sa marse lanplwa, i osi annan en dekalaz ant sa ki biznes pe rode dan en travayer e sa ki sa travayer i posede an term skill. So, i enportan pour nou konman en lekonomi fer sir pour dir nou bann dimoun i annan sa nivo konpetans pour sa bann travay ki pe ganny kree. Akoz dan sa nouvo lanvironnman, pou annan nouvo keksoz, e pou annan nouvo eleman aktivite ekonomik ki pou ganny kree. Me eski ler sa pe ganny kree, nou pe kree sa resours imen ki pou kapab al fer sa nouvo travay ki emerzan? So, i enportan pour pran kont sa, e parey nou koze det, e la sirtou nou met lanfaz lo det pei, det gouvernman, e parey mon dir, det sekter prive osi i enportan, akoz lekonomi i bezwen grandi, son krwasans i bezwen sitan vit pour kapab ed tou dimoun ki'n pran plis det dan sa letan difisil pour li kapab repeye. So, nou mesaz zeneral se, wi, i annan en pti amelyorasyon dan krwasans ekonomik Sesel, me sa krwasans i ankor frazil, lensertitid i ankor la. Nou bezwen fer sir pour dir nou swiv sa bann devlopman de pre, bann polisi i bezwen ganny aziste ler i neseser, me selman nou tou dan lekonomi nou bezwen pran konsyans pour dir i ankor annan en pe marse pour nou marse avan nou lekonomi i vreman vin solid. So, mon ouver lasal pour kestyon. Dan sa lesanz deviz etranzer, roupi, dolar, etcetera, ki toulede kote pe tenir zot pozisyon, mon mazinen ki sa akoz zot ekspekte ki Labank Santral i pou toultan vini pour vin entervenir? Non, nou Labank Santral, nou pa la pour vin entervenir tou lazournen nou. E parey mon'n eksplike avan, nou annan nou en to lesanz ki fleksib. Se sa marse ki devret fer son travay. Me Labank Santral i konsyan pour dir ler keksoz i bloke, i pa kapab zis asize e get keksoz ki pa pe marse. I bezwen pran serten desizyon pour fer sir pour dir tou dimoun i konpran pour dir sa sitiasyon i bezwen amelyore. E nou annan diferan fason fer li. Nou annan nou fason kot nou langazman avek bann lenstitisyon finansyel pour fer sir pour dir zot pe kapab operate byen. Me dezyenmman, se sa langazman ki nou fer avek piblik, pour fer piblik ganny en konpran ki pe arive. E akoz zot pou bezwen petet sanz zot pozisyon. Akoz i tou, sanmenm sa ki mon dir, i tou dimoun ki antre dan sa marse, be it en lenstitisyon finansyel, en dimoun ki pe vin vann oubyen ki pe vin vann, i pe vin aste forex, i bezwen konpran sa sitiasyon ki lekonomi ladan. E baze lo sa lenformasyon ki nou donn li, nou ekspekte ki i pran sa desizyon ki byen, ki fer ki sa marse i fonksyonnen. So, nou pe met lanfaz bokou la, sanmenm sa ki ou war nou, sa bann dernyen semenn, nou vin pli souvan pour vin eksplik dimoun ki pe arive. Akoz sa i ed zot fer sa bon desizyon. E nou ti fer menm keksoz lannen pase, ler to lesanz ti pe al lot direksyon, pour vin eksplik dimoun akoz to lesanz ti bezwen aziste. Akoz ler ou annan en dezekilib, i pa bon pour en lekonomi akoz i afekte konfidans pour dir keksoz pou vin pli meyer. So nou, nou la, an plis ki en aksyon teknik, nou donn plis lenformasyon marse ki zot konpran ki pe arive e nou ekspekte zot azir e i ed nou bouz devan. Gouverner, petet kestyon ki mon konnen de dimoun pe demande, wi, parey ou dir le 19 ziska le 23 Avril, 10.9 milyon dolar in ganny aste. Petet sa bann larzan ki pe ganny antre dan sistenm, eski i annan en fason sirveyans, parey nou dir, pour fer sir pour dir sa bann larzan pa bann aksyon ilegal, parey nou dir, blansisaz larzan, kot pe ganny antre dan sistenm, e sa i en fason ki zot pou fer li. Eski i annan bann mekanizm parey? OK. An term, parey ou konnen, nou annan en nouvo lankadreman pour blansisaz larzan, e tou bann lenstitisyon e lazans, zot bezwen fer zot louvraz. E en nenport tranzaksyon, be it forex, be it roupi, bann lenstitisyon i bezwen swiv. E si zot war pour dir i annan serten keksoz ki pa neseserman normal, zot fer zot aksyon ki lalwa i demann zot. Nou ki nou'n war dan sa bann dernyen letan, se lamazorite tranzaksyon, nou kapab dir, e baze lo lenformasyon ki nou pibliye toulezour lo nou website, lamazorite tranzaksyon pe pas atraver labank. E lamazorite sa bann reset ki pe, bann larzan ki pe ganny vann, i sorti dan bann kont ki deza Sesel. So, i bann kont prodiktif, biznes ki pe vann forex pour ganny roupi. Petet, ou konnen, annan deler dan nou, nou konman teknisyen ki analiz sa bann keksoz, ou bezwen ganny en konpran, be akoz plis forex pe ganny vann, konpare petet ek lannen pase. Akoz ler nou pe regard konpare ek lannen pase, lannen pase nou ti dan negativ, e Labank Santral ki ti bezwen servi en pe rezerv pei pour met dan sistenm pour fer sir pour dir demann ki pe antre ti pe ganny akomode. Be i annan serten keksoz, i annan serten desizyon polisi ki'n ganny pran ki annan lefe lo aksyon ki dimoun i fer. I annan en konponan ki petet nou pa tann dimoun koz bokou lo la. Se FA4JR. Nou bezwen pran kont pour dir lannen pase, gouvernman ti siport en bon pe biznes pour pey zot saler. Ki avan COVID, gouvernman pa ti fer sa. E li gouvernman ti al prete li. I ti al lo marse domestik, an Zen lannen pase, i ti pret 1.5 bilyon roupi pour pey saler bann biznes. So, i ti lo bidze gouvernman pour pey saler dan sekter prive, ki labitid i ti pey zis son saler sekter piblik. Ler in analiz larealite, eski mon pou annan abilite pour mon kontinyen sa sipor an lannen 2021? E an vi ki son det ti'n mont otan plis ki ti antisipe an Avril 2020, nou konnen lafen lannen gouvernman ti'n ariv 94% GDP det. Ti'n mont preske 45%. Akoz sa lannen, si tou keksoz ti oke, nou ti pou 50% GDP. So, depi ler sa lannen in konmanse, gouvernman in gradyelman redwir FA4JR. E la, depi Avril, gouvernman pa pe peye FA4JR. So, kestyon ki nou devret demann nou lekor, ki mannyer sa saler ki ti ganny peye atraver gouvernman, ki ti pret larzan, pe ganny peye ozordi? So, en konponan sa deviz ki pe ganny vann an plis ki nou ti pe war lannen pase, i al pour sa. Akoz en pe konsern ki nou ti resevwar dan sa de fwa kot Labank Santral in al aste deviz pour sey amelyor sitiasyon, se i annan serten lakonpannyen ki ti pe dir, be mon'n al kot mon labank pour mwan vann forex, mon pa kapab, mon annan saler ek taks pour mwan peye. So, i annan en konponan ki i ti abitye arive sa dan lekonomi toultan. Me ler gouvernman ti antre lannen pase pour kouver en porsyon sa konponan saler, sa Bann deviz ki ti abitye ganny vann, ti sorti dan sistenm. I pa ti pe ganny fer, e Labank Santral ti vini, ti kouver en bout sa depans pour lenportasyon, e sa lannen nou'n war sa sitiasyon i ganny ranverse. Kot pour ganny roupi pour pey saler oubyen ou taks, ou bezwen al dan kont forex e ou vin vann li. E nou war pour dir sa reset in vin plis. E prezan ki ler ou pe vin vann sa forex, ou mazin lannen pase. Lannen pase, petet ou pe ganny 20 roupi, 21 roupi pour ou dolar, be la sa lannen keksoz i vin diferan, la kot sa sitiasyon in blok en pti pe. Akoz ler roupi ti'n stabilize an Zanvye, preske 21 roupi, so sikolozikman, marse ti ankor krwar pour dir petet i ti pou reste la ankor en pe letan. Me anvi ki en bon pe pe vini pour vin esanze, me demann li lo lot kote pa ti pe vin ditou. Preske ditou. Annan de ler nou, dan en zournen, mwens ki 1 milyon dolar ti pe ganny aste. So, nou kapab mazinen, parey la, yer, 6.6 milyon dolar in ganny vann, e mwens ki 1 milyon pe ganny aste. So, sistenm i kontinyelman pe akimil sa forex, e ler i pe akimile, sa pri li i desann. So, nou panse avek sa aksyon ki nou'n fer, i a ed marse, e i a anmenn en pe stabilite pour tou dimoun, pour dir, be, mon santi mon ase konfortab avek sa ki mon pe war, e mon kapab kontinyen fer mon tranzaksyon. Bon, mon mazin avek en deviz ki pe vin pli bon marse, se pouvwar asa dimoun osi i ogmante. Sa i pozitiv, me i negativ, i pa kapab kree lenflasyon? Konnen dan lekonomi i annan monte desann. E sanmenm sa depi lot semenn ler nou ti vin koze, nou dir mesaz Labank Santral i ankor parey. Anvi ki nou lekonomi i ankor frazil, menm si dolar in vin pli bon marse, i pa vedir nou diverti kontan. Nou ale, nou al aste, akoz ler nou pou ale, nou tou nou pou taye, nou dir, be la dolar i pli bon marse, nou al aste. E deviz li pe antre pti a pti li. I pa pe vin en ta an gran akoz tourizm pe vin gradyelman. Be si nou, nou taye prezan nou dir, be annou al aste, be i pou vin pli ser. E pri pou repran e pou vin pli ser. So, sanmenm sa ki enportan pour dir sa renouvelman ekonomik ki nou pe gannyen, i pou gradyel, e nou tou nou bezwen al gradyelman ek li. Nou al dousman, dousman, ziska ler keksoz i pli solid. So, nou mesaz, nou Labank Santral, i pa'n sanze. Still, nou le ki lapopilasyon i anmas en pti keksoz, met de kote. Akoz nou bezwen prepar pour en lot letan dir ki kapab vini. I kapab vin vitman sa letan dir, oubyen i en keksoz ki pou pli lonterm. Be nou, nou bezwen pare, e pare pli for ki nou ti ete 2020. So, i enportan ki resours, e sirtou resours finansyel pour en pti pei ki limite, nou bezwen kontinyelman agrandi li. I enportan ki nou reste disiplinen koman en lekonomi pour fer sir pour dir keksoz i reste pozitiv pour nou tou. rezerv ki pe ogmante. Lontan tou kou nou ti pe dir i al 4 mwan, 5 mwan, ki sitiasyon pei konmela? Bon, parey nou war, nou'n anvi ki nou'n fer sa de aste. Toulede i al dan rezerv. Sa 12.1 milyon avek sa 13.8 milyon, toulede kantite ki nou'n aste i antre dan rezerv pei. Toultan ler ou ganny en pti keksoz ki ou kapab met de kote, i anmenn en pti lavantaz an plis. So, sa rezilta ki nou annan la, wi, in elev nou pozisyon rezerv, be konman en pei ki depan lo lenportasyon, i pa neseserman ase. E parey toultan mon ti dir depi lannen pase, e ler nou ti prezant nou annual report semenn pase, globalman, sa rezerv ki nou annan, i a tenir nou, si nou aste tou keksoz, 5 mwan. Si demen bomaten nou anvi pran sa rezerv, al aste tou sa ki nou oule, nou a ganny li pour 5 mwan. Be nou Labank Santral, nou ti pran en pozisyon pli lonterm. Akoz i enportan ki ou annan ase resours pour soutenir ou dan letan difisil. E ler Board ti pran desizyon pour soutenir marse lannen pase, i ti annan lanfaz ki bann komodite ki pei i devret toultan annan. Se karbiran, manze e bann keksoz medikal. Board ti met lanfaz lo la. E baze lo sa, nou kalkilasyon rezerv ki nou ti annan a sa letan, ti dir nou, nou kapab etal li pour 18 mwan. E nou ankor lo la, ki nou kapab etal sa rezerv pour 18 mwan, e la avek sa porsyon ki nou'n gannyen pour met dan rezerv, i ed nou dan sa direksyon. E sanmenm sa ki mon repete, ki pei, lekonomi bezwen reste vizilan lo sa krwasans ki nou pe war. Nou bezwen fer sir ki nou ed li agrandi, ki pei i ganny sa resours pour soutenir li dan en lot sitiasyon kritik. Akoz toultan nou pou bezwen sa rezerv, nou pa kapab annan en pozisyon ki vin zero, e la pei pou vreman dan en sitiasyon ekstrememan kritik. So, nou rol Labank Santral, se fer sir ki nou annan mwayen a tou letan pour soutenir pei si nou war nou dan en sitiasyon difisil. So, i enportan ki pei kontinyelman save, akoz sa ki nou pe fer nou, sa rezerv ki annan, i savings pei. So, tanzantan ler i annan en pti loportinite pour met en pe keksoz de kote, Labank Santral i fer li. Lannen pase nou pa ti kapab, nou ti plito servi li, me si keksoz i amelyore, nou kapab amelyor sa savings ki pei i bezwen. Bon, nou'n ariv a lafen sa konferans lapres Labank Santral. Nou a remersye Manmzel Abel pour reponn nou bann kestyon e bann zournalis ki'n demann kestyon. E nou a retourn lantenn Hermitage.